La colline oubliée est une cuvée élaborée à partir de 4 cépages. Le Mourvèdre à hauteur de 50% est le cépage principal. Et il y a également du grenache noir, du carignan et de la syrah pour compléter. C'est un vin qui est issu de deux terroirs. Terroir de schiste noir et terroir argilo-calcaire, tous les deux sur la commune d'Espira. C'est un vin qui se veut concentré, charmeur, tout en gardant quand même des notes de fruits frais. Ce vin a été élaboré en cuve inox, puis il y a eu un petit vieillissement en barrique, des barriques de 400 litres. Le boisé est intégré, c'est-à-dire qu'on ne veut pas retrouver des notes trop prononcées au niveau de l'élevage, mais on cherche quand même quelque chose d'assez intégré, avec de légères notes toastées. Donc c'est un vin qui a une robe assez soutenue. Au nez, on note des arômes de fruits frais, de réglisse, de café, de cacao, qui sont souvent issus du Mourvèdre. Et en bouche, on a beaucoup d'amplitude et beaucoup de richesse. On est sur un millésime qui est récent, mais qui peut également vieillir quelques années, si on le souhaite, pour accompagner des plats, on va dire, un petit peu plus élaborés, comme des magrets en sauce, des viandes de revenus. Que ce soit des pot-au-feu, des coques au vin ou tout simplement des recettes un peu plus traditionnelles.